Mbuya mono omwanchi omorigereria Okisi TV ase okonyara kobago kurigereria TV yiga ekoleto bosemia na mang'ana yoborai kurwase ense yaito yagusi nigo tokonyara koba tokurigereria inga abarai abutwa cholete buna intwe abana inchi ekero tokonyara koba togosaka amang'ana maya ntorigereria inga kero kende banyarire koba bagotokorera alia banyarete koba bagototebia gose ebabeire chinkondi abakora bosa tiango tunyare koba togosoa ase county yaito ase chinsemo ao tonyare koba tokurigereria ali agenderere tororo ichine chingondi batakeire chikobi ne chingondi eyune mekora bosa die viongozi emekora bosa eyune mekora bosa batakeire chikobi ne chingondi mostly bakubike bisuti aga power bank naga tablet aga gesongo kabwate asenti bakweroke viongozi internet karamu ebasha monenga seti mobuko mbabu akyaro pinonye 20 tikabonori tukobaire lift tego soke maboko isikago salute kafumbali komogaro sigati netinamba bago sababa subati kioteli yorabo mere mosti go sase wifi ere bago chat